GoPro accenditi, filma qualcosa di bello Eccolo qua Qualcosa di bello sti cazzi Vado, provo, vai, andiamo Che figata Ficca è tutta da pompare Ficca è tutta da pompare Ficca è tutta da pompare Ficca di toc che spettacolo che figata ragazzi oh occhio mica stavo andando giù stavo andando Br back vedi che ha fatto BB bit ah la tua dai dov'è Renzo ecco tu forma me informo lui grande Renzo ha fatto un numero oh oh god adesso strozzo porco di non c'è non c'è ma che ne faccia da bere Voi lo vanno Si è brava, si vedeva che era Voi lo vanno Porca troia no, quello bisognava farlo Cava tappi Sì ma ciao il tempo Scendi di là che è meglio Minchia che jolly Vai Ale vai Bella Ale Bella Ale Spettacolo Vai anche quello, l'ultimo Poi mollala e vai addosso ai tuoi compari Mamma mia Sti cazzi Però che spettacolo Che bello Salutate scappati Renzo ma dove cazzo ci hai importato Dio caro No ma stai registrando